Oke. Lai, buliah bapantun di sano lai. Baik. Ya, baik. Mano dunsanak nan mandanga, satukan hati dalam niat kabake kito kasadonyo. Dalam sujuik kito badoa, untuang duduak Bapak JKA jo Bapak Rahmat Hidayat, salamaik kito kasadonyo. Ya. Nak duo pantun sairiang buliah ciek lai? Nak duo pantun sairiang diagiah sapantun lai. Dunsanak tolong dangakan, bia Misra Molai jo Ajo Buset nak badendang. Duduaklah Bapak JKA jo Bapak Rahmat Hidayat di kamudi, kami basamo mandayuangkan buliah salamaik kito ka subarang. Hidup Bapak JKA jo Bapak Rahmat Hidayat. Bapak JKA. Bapak JKA. Bapak JKA. Alhamdulillah. Ya, apo lagu kito? Bapak JKA Rahmat, ya. Itu aja lagu untuk Bapak JKA kito, jo Bapak Rahmat kito. Ampek kurang tigo balabiah, anak rang di balai ini, ka balai duo baduo. Walaupun ampek kurang tigo balabiah, untuang cukuik etonyo ari kini ko. Amin. Ya. Spesial untuk Bapak Haji Lambau dari Kampung Dalam, ya, mungkin tim-timnya berrombongan. Ya. Bersama Ibu. Asik. Lagi ya. Lagi, Bu. Mana Ibu Krista? Hidup Bapak Jaga, Bapak Rahmat. Asik, asik lah. ka marambah bariak jatuah nan batimpo. Anyuiklah kasiak badarai-darai. Kalau kami ka tangah, bari izin di nan tuo, bari pitunjuak di nan pandai. Maklumlah kami rambu jo mata. Baguru ka padang data, dapeklah ruso balang kaki, di alau urang ka tangah padang. Baru baraja guru lah mati, di silau surek-surek nan lah hilang. Baratak lauik usah hilang, marapek karang ka tapian, Allahu alam nan ka tajadi. Taratak puntiang di hulu, di bawah kumparan tali. Asa mulo ka tadahulu, tigo limbago nan tajadi. Partamo sambah nan manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang. Tasabuik di muluik manih, tapakai di baso baiak. Muluik manih talempong kato, baso baiak gulo di bibia. Dalam cupak nan piawai, adaik banamo sopan santun. Ramo-ramo tabang malayang, malayok ka Koto Tangah. Banyaknyo ampek pulo ampek. Indah carano alang kapalang, nan talatak di tangah-tangah lingkuangan urang nan lambek. Tanang siriah ka sabudang, tanang karakok di alaman, cabiaklah siriah jatuahlah pinang, ambiaklah rokok kami makan. Sabuah kain satu kain lagi, Memberikan instruksi operator jalan bisa terhandlekan dan bisa Hei, maju, maju, maju. Mohon untuk panitia kembali, kami himbau untuk seluruh panitia. Mohon kerahkan. Mohon dikerahkan kembali agar jalan bisa dikosongkan menuju agar bisa kembali melanjutkan tugas. Panggung sementara dikosongkan. Iya. Dan yang bersangkutan saja yang cukup berada di atas panggung. Kami himbau kembali untuk seluruh masyarakat agar bisa menempati tempat yang telah disediakan. Mohon dikosongkan kembali lapangan ini. Kita kerahkan dulu untuk penyambutan Bapak John Kennedy Aziz beserta Rahmat Hidayat. Iya, sampai didengarkan jingle spesial. Jingle khusus. Dibuat untuk Bapak John Kennedy Aziz. Menghantarkan. Diangkat tangannya, ibu-ibu. Untuk dihantarkan menjadi calon bupati, wakil bupati Padang Pariaman. Pariaman. Ayo kita goyang dulu. Hey. Ekonomi masyarakat, membangun kampung jo nagari kito, malestarikan adaik jo budayo kito. Manang, manang. Hei, hei, ha. Batingga usah dibuek, jadi nan lapeh kito bareh. Marilah kito samo barate. Itu nan samo namo. Bumi baputa.